Меня зовут Коля. Мина Олен Коля. Мина Тана Турин. Турин. Там давно. Икскай Костма Турин. Я Сансо Продагокок, Кейколя Лобу, Соли Макоз, Андрей, Мина, Василий, Маша, Мари, Сикс, Эйсти, Тюдр, Калика, но Кейколя нормальная, пани Мепиду, ласно Мэнги, Мэнли, Ликортер, Кейколя, окей, музик, Мэнги, Звина, Теги, Минатки, Ноди, Атизе, но Теги, Минатки, Крэк, Krakkoli väga mõnus, no nagu mina tegin korralikult krakki, aga Aleksei nagu tema ei saanud aru, et krakki ei tohi palju teha ja tema no kukkus alla rõdult, no juhtus nii, tähendab, no me ei teadnud nagu politsei tuli, no on ju anti ukse kella korduvalt, see oli eemi ukse kella anti, no aga me ei teinud välja, meil mängis taga taustaks muusika kogu aeg, no ja siis ühe korra läks mees läks uks lahti tegema ja siis kohe kumminui, kohe nagu tšš, kohe mees kumminui, mina mõtlesin, no mida fucki raisk, läksin kurat ka ja siis kurat kohe mind väänati, kohe maha öeldi, sinu kurat nii pisti anti mulle kohe mõnujaga kurat kaks korda ja nüüd ma olen siin ida politseja ja oskonnas ja öeldi, et mina olen mingi mees, kes kogu aeg müüb lastele kräkki ja mees, kes on kogu aeg nagu kräkki mees.